Ces tej yam nyob hauv maiv no ces nws me me quav thiab tab sis nws hnyav tshaj plaws na. Hnyav tshaj plaws. Ntoo tawv xwb nws tsis yog cov ntoo qhov ib sib sib, cov no ces ntoo zoo ntoo tawv ces nws hnyav tshaj plaws na. Ntawm no ces cov hauj lwm kwv puag nram hav zoov na, dej tshaj plaws. Kwv nce toj no mus puag pem roob pem, peb lub zos tsev nyob rau puag pem tus ncej teem no na. Kuj dej dej tshaj plaws, kuv los zej zog ces kuj pom tus ncej teem nyob ntawm peb qhov rooj. Txiv nyoos tso mas mas kuv rab li ntawd. Cas lub pom cov nrog no me me a. Yog, yog nrog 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 na. Tam sim no ces peb kuj kwv los txog na, kwv los txog ces yuav muab li uas phua cov tas no ces kaj ntug yuav tau hau nqaij na. Ces ob peb tus hluas yuav tus phua. Cov tais no mas tawg zoo kawg nkaus li. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog tsoom muam phoj yawg laus tsoom saib sawv daws. Hnub no ces tuaj nrog tus txiv ntxawm lawv kwv taws yuav ua tshoob na, ces hnub no tuaj nram tus txiv ntxawm no lawm, ces tuaj nrog kwv taws tua npua, ces yuav tag kis yuav ua tshoob na. Ces cov kwv tij thiab cov phauj tej khiav tuaj nrog kwv taws tua npua, ces tag kis yuav pib ua tshoob na. Ces kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov muam phoj yawg laus tsoom saib sawv daws ho los saib pom ces kuj pab pab txhawb nqa kuv tus YouTube kawg nkaus li, ces ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Ntawm no ces yog tus tub thiab tus nyab na, ob tug xya haiv nyuag peb mus ua los, peb mus ua los ces kuj zoo zoo thiab na. Ces kaj ntug ib hnub tag kis ces txog hnub tseem cawv lawm ces yuav pib ua cawv. Rov qab sab tom no ces kuj muaj li ob tug ntxhais hlob na, ob tug ntxhais hlob ces kuj mus ua neej lawm thiab, kuj tso tau ob tug xya, tso tau ntawm niam tais yawm txiv no na. Tam sim no ces peb pib mus puag nraum hav zoov loj mus kwv taws na, kwv taws puag nraum hav zoov loj. Hav zoov loj ces mus no nraum yog li ib tug kilomev thiaj li mus txog chaw kwv taws. Pib mus kwv taws ces kaj ntug yuav pib ua tshoob, pib ua tshoob ces neeg kis ces nws yog li uas tseem cawv lawm. Tam sim no ces peb pib mus kwv taws rau puag tim taw zoov sab tim na, puag tim uas cov taub lawv luaj luaj hov ces cov deb puag nraum sab nraud ces lawv twb kwv tag los lawm ces Hmoob coob coob ces peb li mus kwv rov qab sab tim no xwb, tim taw zoov no los puag pem roob no na, kuj deb deb heev thiab. Ces lawv cov tuaj ua ntej ces lawv mus kwv cov deb lawm ces peb tuaj lawv qab ces peb mus kwv cov ze. Cov los ntej ces kuj ris taws los txog no na. Nej ris cov nraud tas los? Peb thiaj mus kwv tid xwb. Taws taws xwb loj loj tshaj plaws, tej yam loj tag nrho li. Peb mus kwv taws puag tim ntug zoov. Tam no ces hav zoov mas loj tshaj plaws, hav zoov ces tej loj loj nyob puag saum roob xwb. Taws ces yog txiav ces muaj ntau tshaj plaws li, mus deb deb ces txiav muaj ntau tshaj plaws na. Yog kwv puag tim taw zoov no nce los li hom no mus puag saum lub tsev, puag saum caj roob saud lawm, deb tshaj plaws. Ces peb zoo li ua peb leeg ces peb tuaj kwv cov sab tim no. Ntawm no ces lawv kuj cog tau ib co qos yaj ywm, qos yaj ywm ntau ntau thiab los rau saum no ces cog tau zaub pob, zaub cos, zaub qhwv, lwj pwm. Cov ko yog nroj xwb. Mus rau sab nraum no ces yog li ib zeg zaub thiab na, ib zeg zaub thiab. Cov nram qab ntawd ib co taum, cog ib co taum nrad. Ntawm no ces cog taum ntau ntau, cov taum no ces lawv cog coj mus muag rau Nyab Laj na, coj mus tos kev khw coj muag rau Nyab Laj. Ntawm no ces lawv cog tau ib co hmab taum hais tias cog taum nce hmab ce nreeg ces coj mus muag rau Nyab Laj ces yog li thiaj li tau nyiaj na. Lawv cov tuaj ua teb ces nws kuj yog li uas ris taws los txog pem no lawm. Ntawm no ces cog tau tob ntoo, cog tob ntoo, cog tau ib tob ntoo loj tshaj plaws na. Qhov no puag saud lawm. Peb ces peb mus kwv pem no xwb na, kwv pem nyuag ua qhov hav tauj xwb ces lawv cov tuaj ua ntej ces mus ris cov sab nraud lawm. Peb kwv cov ze ze saum no xwb. Tuaj ntej ces lawv kuj ris los txog ntawm no na. Nej tuaj ua ntej mas nej ris cov nraum hav los peb tuaj lawv qab mas peb kwv cov saum hav tauj no xwb. Nyoos twb kwv los twb kom kwv lawm. Tsis tsis twb kom peb kwv cov saum na. Peb tsis mus nraud, peb kwv cov saum xwb. Ntawm no ces cov phauj lawv kwv puag nraum hav zoov los na, dej tshaj plaws. Kwv nce toj no mus puag pem roob pem, ces peb lub zos tsev nyob rau puag pem tus ncej teem hov na. Kuj dej dej tshaj plaws, kuv rub zos los ze zog ces kuj pom tus ncej teem nyob ntawm peb qhov rooj. Nyob puag pem hov, kuv tsev ces nyob puag pem hov, tuaj puag nram hav no lawm. Mus hov no li puag pem ces yog li ua 1 kis lus mev ntawd. Dej tshaj plaws na. Cov taws no ces hnyav hnyav ces ib khim yog li ua rho hlua ris xwb. Txiab nyoos tso mas mas quab khaws rab xwb. Li no. Yog cas lub pom cov nrau no maj maj a. Yog, nrau no ntaub ntoos no ib hnab ua ntua ntses ua ntua muaj ob pwj dej kiag no. Tag ntua tej haus ces los haus dej, haus dej haus npias haus cau lawm tag kis no sab. No ces muaj li ua ib tug kwv mus taus tob ntoo, taus tob ntoo tau noj. No ces de los ces kaj ntug ua cawv ces ua tshoob ces muab hau xyaw nqaij npua. Ib ntsis lov nrho. Muab koj de kiag ub si no. Koj nyob qab cug li mas. Lub me me sau zeeg. Tob ntoo mas txi zoo kawg nkaus li. Tob ntoo ces nws txi ib ntwg puag saud na. Ua pheej no nyob tau ob xyoos los. No tau kwv taws ces cov kwv thiab peb tau kwv taws ces lom zem tshaj plaws. Koj co tiag kom yaj ntsis dam kiag los ces noj na. Txawm hais li. Ho cia ntsis tuaj diaj tau noj na. Tsis noj hais tsaug zog, tsaug zog. Lim lub tus tsis kam ntsaj los na. Tim no puag pem ces deb tshaj plaws na, puag pem cab roob lawm. Peb nyob toj siab ces ris tag ces ris deb deb kawg nkaus li. Ntawm no ces yog li uas ib co txhuv ntuj na, txhuv ntuj. Txhuv ntuj liab kawg nkaus li, cov no ces peb hu txhuv ntuj no tsis paub nej cov nyob txawv teb chaws hu li cas. Ntawm peb teb chaws Nyab Laj ces peb hu tias txhuv ntuj no xwb. Yuav nce puag pem hav tauj mus kwv taw, nce toj heev. Puag saum hav tauj no mus kwv taw. Puag saum hav tauj no ces cov taw nyob puag saum no lawm. Taw ces ntog pawg lug tej no xwb. Cov no ces taw tawv xwb na. Cov taw no ces rauv ces kuj zoo kawg nkaus li os lawm. Ua yuav tuaj puag saum qab roob no tsom mus sab pem cab roob pem mas zoo nkauj kawg nkaus. Hluas mas tuaj thoob loj loj ko ntag los. Tam sim no cov ces mus ua ntej ces tseem pib kwv nce toj puag tim yuav. Puag tim no li. No lawv ces kwv puag tid lawm. Kwv nce plag hav toj no mus puag saum no, puag saum, mus no puag saum lub tsev, lub tsev saum ces los yog pib ua na, muab rhuav tag lawm ces pib ua. Ces kwv taw li yog mus rau yim tsev saum toj no. Yim saum toj no ces yim vaj yuav ua tshoob rau ob hnub tom ntej no na. Ris nce phab toj no ces ntse ntseg kawg nkaus li. Qhov no ces nyob puag pem toj siab xwb, puag pem cab roob. Qhov twg los kuj muaj lub zos, lub zos nyob puag saum no. Puag pem no los muaj ib yig thiab. Peb nyob nram kwj ha no ces nyob puag pem toj siab ces nram hav tej no ces cov niam txiv lawv kuj cog tau cov zaub nyuj ntau tshaj plaws, yug nyuj yug twm yug nees pub na. Qhov no ces tsheej hav tauj thoob plaws no rau sab roob puag nraud mus nraum tej ces khiav hav tauj pub nyuj xwb na, cog ntau tshaj plaws li. Mus rau qab sab hauv no mus tom no ces yog ib plag tauj ntau tshaj plaws no rau puag tod, puag tom roob hov na. Ces cog cov tauj no txog thaum noj peb caug ces txiav cov tauj no mus tso tseg ces thiaj li tau mus dhia peb caug nrog lawv ua si. Tej no ces hav zoov loj loj tshaj plaws, hav zoov ces ntsuab xiab puag saum tej lawm xwb, loj tshaj plaws li. Ntoo mas loj loj kawg nkaus, sab no ces cov ntoo me lawm, rov qab mus sab nraud ces ntoo loj tshaj plaws. Tam sim no ces peb kuj ris tawm rov nqis los na, nqis los ces mus tsev lawm. Qhov tseeb tshaj plaws li. Hnyav ces kwv tsis tau ces kuv ces ris xwb, ob tug ces ho kwv. Yog tej yam nyob hauv maiv no ces nws me me quav xwb tab sis nws hnyav tshaj plaws na. Hnyav tshaj plaws li. Yog ntoo tawv xwb, nws tsis yog cov ntoo phom phom ib sib sib. Cov no ces ntoo zoo ntoo tawv xwb ces nws hnyav tshaj plaws na. Cov taum no mas cog ntau no mas tau txiaj ntau ntag. Ib ciab 25 tej. Tam sim no mas peb mas nce nce plag toj no mus puag saud mas, yuav so heev. Tej zaum txog saum lub tsev hov ces yuav so ib chim thiab na. Nws sov heev lawm. Tau hnyav hnyav ces mus tsis heev na. Deb deb kawg nkaus ces koj yuav raug so xwb. Ob niag no ces tub hluas xwb ces tsis muaj ceem tshaj plaws, mus heev tiag tiag li. Tus cov laus lawm ces tawm tsis cuag lawm cov hluas li. Sab dhau, sov thiab lim thiab. Ob niag hluas cov niag mus heev tshaj plaws. Neb puas hnov lim ne? Lim heev. Pa sab tu li. Yog nce toj no puag saud mas lim tiag tiag. Yuav so chim puag saum lub tsev ko tso. Lim tshaj plaws. Nce toj kawg nkaus ces sab tshaj plaws. Tam sim no ces lawv tseem muab tus npua coj los hlawv daj daj na, muab cov nkas hlawv daj daj rau. Tam sim no ces peb kuj kwv los txog na, kwv los txog ces yuav muab li uas phua cov taws no ces kaj ntug yuav tau hau nqaij na. Ces ob peb tus hluas ces tus phua. Cov taws no mas tawg zoo kawg nkaus li. Taws no yog kwv deb deb kawg nkaus los, tiam sis nws yig yig ces nws phua tawg zoo kawg nkaus li na. Ib chim cov tsev rooj no mov tej tuaj ces yuav muab kwv los thaiv tib rau ntawm no na, ces mus ntiav lawv cov tsev uas lawv ua tsev cob ntawd tuaj ces muaj ib ntsis yuav kwv los tib ntawm zes liaj loj loj no. Ua lub tsev rau no ces muab yog rooj tib rau ntawm no thiab rau mov noj ntawm no na. Ces kuv coj los thaij li no rau nej cov muam phauj yawg laus tsoom saib sawv daws ho tau saib xwb. Ces peb mam sib ntsib rau lwm zaj video na. Tej zaum kaj ntug noj tshoob ces yuav coob coob kawg nkaus ces mam li ho thaij me ntsis rau nej sawv daws ho tau saib.